Stop over, stop over, stop over. When we are crossing over to another town, stop over. Warning to the Zambian people. Warning to the Zambian people. Warning to the Zambian people. Ni stop over, you know. We are crossing over to another town. Ubuloshi efo bwaba. Ni uli omuntu alikwata bedi alala panshi. Ubuloshi efo bwaba. Ni uli omuntu nakwata sopo ali amukusambo kwabula sopo. Ubuloshi efo bwaba. Ni uli omuntu ali upali kwa tabakashi ale kumbwa mkamwine. Ubuloshi efyo bwaba. Ulebomba mu office, ulekumbwe desk lya mulobe pekwele. Buloshi ubo. Ubuloshi efyo bwaba. Abafyashi bobe bakusambilisha. Wakuunza waingire nchito. Towa batashapo. Kulanda timwe abafyashi bandi mwalimu ombela. Ubo buloshi, ubuloshi efyo bwaba. Ubuloshi efyo bwaba wa mu church. Niwebo pastor. Nangu taula ba pastor, ule kumbuku ba pastor. Na ukwate jealous, ubuloshi efyo bwaba. Ala ubuchusha efyo bwaba. Kwali baba mu abantu abatumpa. Nangu nakwatendela mala ala lale nsala. Kwali baba mu abantu abafurungana. Nangula mwinga mupele chintu takatashe. Indoshi efyo shaba. Kuti waisunga wanu ye walisunga ndoshi. Ila ine ndoshi yasa mukulowa. Pantu ndoshi taitasha. Kwali baba mu abantu abana bali abafyashi bamo ni ndoshi. Umwana asambilila aingile nchito alebafwa abakulira nganda ulawine omwana bamukulowa. Indoshi tashitasha. Indoshi efo shaba tashitasha. Indoshi shabanga maule. Ule walali senda lelo na mailo wasenda. Mailo likakuibila title deed. Ya ibe title deed ya nganda. Mailo ya sha motoka. Abantu bamo babanga maule. Bantu amaule tatasha. Yakuibila phone. Abantu bamo babanga amaule tabatasha mu mind. Kwali bamo abale bombala ba Edgar Lungu. Ni ba councillor, ni ba MP, ni ba DC, ba former DC, ni ba commissioner, ni ba former ambassador. Tabatasha hapo ukuya kuli Edgar Lungu. Ukuya kuli Edgar Lungu no kuyala ndo kwebati. Awe boss. Kwana ichalengira ati abana bandi basambilile ni mwebo ana DC, ana member of parliament. Bamu abantu ni ndoshi tabatasha. Ichalo chino icha Zambia chali kwata kopa. But mwebe na Zambia mulechula. Tamwabe miti muchipatala. Mwebe na Zambia bushebani milowa na nguchinshi chaba muchalo chenu. Mwali kwata kopa mulelale nsala. Mwashela fye filindi filongoma kuma kopa belt kubale chula balelale nsala. Ngamu akusolwezi abakusolwezi bale chula balelale nsala. Kwate kwa bakopa. Ala bane ngatamwashibuke. Mukashaba na benu pansala. Iwala mnakwati walikula ngo mwana wobyoyo ngo yomushukuru yo. Abana kufyalwa bakesa chulisha. Lelo mulechula mlandu wa kwebati kwali abantu abashitisha makampani ero bakaunda baliko. Balisha bashitisha makampani lelo mulelila muzambe tamwabe nchito. Daniel Pungeko yalile alepanga matala lelo ngala mwingile nchito. Manza battery ile alepanga mabattery lelo nga ile panga mabattery ya miotoka. Ma trucks ya ngali mu Zambia, ma motoka ya ngali mu Zambia. Bonzi aba ma motoka balashita mabattery nga nibanga bayingile nchito. Bane indo shita itasha. Mwaba na Zambia tamutasha kuli lesa. Lesa mimpela ali mipele mikuba. Ali mipela ko mamba mine. Ali mipela switch light. Ali mipela kopa, ali mipela zinc. Lelo mucili mulecula pantu kwaliba bamo abantu abatumpa nayo nangu nabakwata icintu bacili balecula. Mulecula mulandu wa kweba ati mwe bena Zambia mwalitemwa ubucushi imwe. Ifyalo fimbi tafyakwatapo kopa, lelo abantu babalekala bwino. Kopa balaibomfya mu kupanga imyotoka, kopa balaibomfya kupanga amagenerator, kopa balaibomfya. You are feeding the world, but icalo chesu cha Zambia, abena Zambia bachili balecula. Ama Chinese, you are employing Chinese in China abakupanga, abakubomfya kopa. Kopa mwalikwata alabane ukwali insoke takwafwile bantu. Ela mwaingila mwe ma leaders mwe bali mu UPND, can you change the way you are running the country? Can you do something better than the previous government? Teti abantu balekala nensa muchipatala tamwaba muti twalikwata ama minerals. Then what kind of human beings are we? Who is going to change this country? Who is going to change this country? If all of us will become cowards, if all of us we can see our wealth are developing other countries. You the lecturers, mweba paunza, lekeni ukulala. Mwema lecturers aba paunza, lekeni ukulala. Mwema lecturers aba pa Copper Belt University, lekeni ukulala imwe. You the professors in Zambia, stop sleeping. Pantu ichalo chino chaba kumino ya bantu abashachita understand the importance of education. Ela mwatwala abana benu kuma sukulu bapaunza, mwatwala abana benu bapa pa Copper Belt University. What are they doing to develop this country? Are they helping to fight poverty? Abantu balisambirira from 1964. The University of Zambia was opened in 1960s. Up to lelo, Zambian people, we are wallowing in poverty. Up to lelo, we have got poor agriculture policies. Mushimuke, bela mitinya, mushimuke. You the older people, can you prepare a good life for the future generation? You the older people, bakainde, bamusokotwane, abena gari nkombo, can you prepare a good future for the younger generation? Don't destroy the future. Because abakesa chula, bana besu. Abakesa chula, bana benu. Ngachakweba tifyonse gold mwashitisha, sweet light mwashitisha, copper yonse mwashitisha. And when matiyonse nga fyapwa, abakesa chula, abana abakwibere, abana balefyalwa. You the good, if you are a good leader, you have to prepare a future, a good future for the younger generation. We have to prepare the good future for the younger generation. You are eating today. Today you are driving because of copper, because of switch light. What about the young ones? Those who are not yet born. What about those who are not yet born? What are they going to benefit out of our minerals? Ama minerals yo lesashi kapanshi te aba UPND beka. Ama minerals lesashi kapanshi. Ama minerals lesashi kapanshi. Te aba PF beka, te aba SP beka, te ama politician beka. Lesa ama minerals ashika yabena Zambia. And now we are advising you the UPND. Can you stop the way you are running this country? Te chubunga bule dula fio ile dula twalikwata kopa imwe. Why mule chusha bena Zambia twalikwata kopa, twalikwata switch light huko, twalikwata ma minerals mche chesu cha Zambia. Teja bena Zambia balela lensala. Kwa lezitaba pela kopa, lezitaba pela gold, lezitaba pela ma minerals. We want you, the younger generation, to take up leadership. We want you, the younger generation, to take up the leadership immediately. Otherwise, abana kufyalwa bakesa chula. Because ubuteko obu tabulelana pabantu abale chula. You have to put the interest of the country first and the lonze kubasungu. Kaunda had put the interest of the future. Kaunda had put the interest of the Zambian people first. So you the UPND, can you put the interest of the Zambian people first? Not muleli yafe mweka mule ikuta. Can you look after the Zambian people? Abalechula. You are in government because of the poor. Mwaba mu butungulushi mulandu wa nchushi imwe. Abawinanga ngeba mivotele mweka nga mwalipona. The majority Zambians are the poor. The UPND members are poor. The PF members are poor. The SP members are poor. NDC members are poor. We are advising you, you the UPND, can you change the way you are running the affairs of this country? Twalikwata abantu inchushi mula ama widows imwe mo bali. Namba tukalandira kwisa, namba tukalandeshi. Mubweshe obunga, mubweshe fuel. Ngata mulefwa muleke, mufume mu butungulushi. You are there to serve the people. You are there to protect the future, younger generation. Nati mwaisa, mulepela ma tax holidays abasungu. Zambian people are wallowing in poverty. Your own people, you give tax holidays to the foreigners. Mupere ama Zambian tax holiday. Akuwa myotoka. Mupere ama Zambian tax holiday. Iya kuleta katundu mu Zambia free. Kairi, the Zambian people, you have to put the interest of the people first. Mupere tax holiday. Kuma Zambian kula order fertilizer free. Without paying anything per border. So that we go for 50-50. There is no way we can respect the foreigners than the owners of the land. Zambian people are the owners of the land. What God has hidden in the soil is for the Zambian people. And every leader has to put the interest of the people first. Your own people. Foreigners, they come and go. But the Zambian people, they will die and be buried in Zambia. Put the interest of the Zambian people first. Imwe. Mubweshe obunga, mubweshe fuel. Ero, nga chakweba ati, you are a member of the PF. Mailo, nga kukaba rally. If you are told there will be rally, Mailo. You have to go there to go and show yourselves. Kulanda ati PF oko yaba. Never fear. Never put fear in front of you. Politics temwenso. So nga ukaba rally mailo, make sure you attend. Nga chakwaba te mailo, deo bakalanda tukaba rally ya PF. You have to go there and show yourselves. Bachamwenso, tabakura chalo. Mwala kumona grassroots media will be there so that we can meet ourselves there. Grassroots media, twaba parwendo, we give 90% opposition political parties, 10% the ruling party. Grassroots media, twaba parwendo, we take 3 steps ahead every day.